Selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Kitai ngetu enda lama beberapa hari tu tadi laban Tuan Raja bisi pengawa. Okey. Tang taja pia, dalam masa yang sama aku tetap bejalaika pengawa edit, rekod apa nama semua sambil nerima cerita-cerita ti baru masuk ari kita semua. Ya tentu sekali nyamai kita deka ngirum cerita ngagai Tuan Raja laban ba ruang description ba baruh video tu bisi disediaka Tuan Raja nombor WhatsApp. Ok just WhatsApp aja madah tempo ka share cerita. Ok alright. Nyadi aram sekali tu aku mai kita mending ke siti jerita bisi dikirum ke menyadi kitai ti enggai ditemu nama. Baka selama nama enggau menua tetap dilalaika laban kena nyaga identiti orang ke empu jerita tu tadi. Nyadi, jerita ke deka dikunsika Tuan Raja enggau kita semua tu ke dikunsi madi kitai tu tadi iya nya diberi iya nama Jerita Antu Belang. Nya ui che ti maya malam ngamat ninga tu nepiak iya neh. Aaa jerita tu kala nyadi ba menua Song Nanga Ngemah kelia. Maya nya ba taun 1976 ke ditusi niang aki sida iya ke benama Nyambung Atan. Nyadi, maya nya suba menua nya endang sigi agi latung wai ba menua nya. Nyadi, dua iku melaki bini ke benama laki nya tadi benama Jimbai lalu bini benama Timai. Diau mina ba entara ke sungai sida tadi seberai din. Nyadi orang kerabat nya seberai tu. Nya ke nya tadi au. Nyadi, laban ke seduai tu suba iya jadi mali duai nya meh kebuah seduai tadi berunding deka enggau uhh kati nama nya. Niri ke rumah kediri menya tadi ngai betampung rumah panjai laban enti suba jadi mali tu nang sigi enda tau laban kebuah pia. Jadi mali tu mega tau ngundang utai kena manah rumah angat tau nguna kudi apan nama semua nya meh tadi seduai tadi mutus ati ngelayang ke seberai kin lalu niri ke rumah ngaga rumah diri empu diau kediri ba seberai nyin. Baka nya ke nya tadi au bantara ke ai sida tadi. Aaa nyadi malam nya laban ke bisi orang rabat ne laki ti mai ke benama Jimbai ne tadi madah ke bini iya deka ngabas orang ke berabat seberai kin. Nya ke nya tadi pengudah ke abih makai malam nya deh. Nyadi Jimbai tu mai bini iya ngabas orang kin tang ti mai madah ti empu enda. Laban kebuah pia laban benung beranak mit seduai tadi meka mekang baru ka sebulan udah ngada ka anak. Enggai ga ti mai tu mai anak mit nya tadi ngelayang ai malam-malam ngelawa rabat ke enda manah deh. Aaa meda pia enda ga laki tu tadi ti ngansak iya nyau ga laki tu kediri kin tadi ngelayang ke seberai kin ngena perau. Datai ba din jimbai pen tadi lalu baka selama meh ngenuduk kediri berandau apa nama semua. Enda berasai jam maya nya nyu udah pukul dua pagi maya nya deh. Aaa hari manah nadai ujan terang bulan. Aaa nyadi timai tu tadi duai nang sigi empai tinduk iya tadi laban ke agi nganti laki iya pulai ari seberai denggai ke lagi enti tinduk lagi enda ninga laki iya malu atau ke ngetuk pintu lagi. Baka nya ke nya tadi au enti iya tinduk enda ngunchi pintu lagi ngai nyadi ga lagi. Nya ngai ku utai apan nama semua deh. Aaa seraya ke nganti laki pulai tadi dia timai lalu. Beranyam iya tadi duai nganyam tikai sambil ngenyut anak iya. Anak dah lama tinduk tadi ba dalam keti nya dalam nyut nya. Kira kena lama udah nya duai dia reti mai pen benung ke kiruh ke kachau beranyam tadi. Tak bisi ninga munyi orang ngetuk pintu ah. Nama tumu pagi tu tak bisi orang ngetuk pintu ku ati iya. Meda pia angkat meh timai tadi. Ma keti menya ka meda sapa ke datai ka meda sapa ke ngetuk pintu tadi. Bisi mega iya ngumbai nya engka ta laki iya kini pia terau. Sekali benung ti mai muka pintu deh wai pintu beli besai nya dia ti mai wai ta tekenyit ah nemu kita wai iya te temeda ke siku indu tuai ina tuai orang wai. Benung bediri ba mua pintu iya dia ngena baju lengkang lengkang keti menya surik. Chelum deh. Burak chelum burak chelum surik enta deh. Ya gebuk ya wai panjai udu naka tuntung punggung. Aaa buk enta ri wai ke panjai enta ri sambil tanchang ngena randau kayu enta ri deh. Gamal ne tuai nya enda nentu nyengala enda dipulih dipeda laban ukai nama enda nentu ulih peda laban petang mina rapas rapas aja deh. Aaa meda pia tadi timai perlu nyapa ne tuai nya. Nai. Nyo nyukui ga nya. Aku kan nyebut jaku timai entara nyukui ga nyalak diri. Nya sebengkah ga nemu kita orang ke sepiak rumah kami nya nadai kala ngelama tu nupi ukui kemari tau meli ukui parai meti kayau orang sepiak kami nya. Aku ke nusi jerita ke pedih laban sida sepiak nya. Ngi nyadi nyu beserak ngan menyukui nya deh. Anih tadi eh anang kita ninga menyukui nyau nyawa aku tu dinga kita manah agi nyawa aku tu nyawa ukui nya. Um ni tadi. Nai sapa nuan dai ini? Ko Timai wai. Ari ni penatai nuan sapa digiga nuan. Pia ko Timai wai nanya ne tuai tadi engka te ne tuai nya bala jauh ka datai ngabas orang rabat kia deh engka te tesat apan nama semua salah rumah baka nya ke nya tadi au. Ninga pia tadi ne tuai nya perlu nyaut iya. Emm endo aku tu kumbai orang. Ini insang ke dikumbai orang batu lengkang jauh singkang kerupit mit sempidan helang. Aku datai ari sepiak bukit batu ngerambit ujung sumpit akar nurun. Pia ku netuai nya wai nyangut timah tadi eh timah ke timai tadi wai anchei nama netuai nya ngau sumbar sekali sebut ni anchei tadi. Oh meda pia tadi timai palu ngelalu ke iya ngasui tama ke bilik ke iya lalu ngenuduk ke iya. Timai lalu rumah rumban ga ngaga ai kopi lalu dibantai ke roti penama semua sigi adat kitai Iban tu wai menti temuai datai ne. Aaa nama ne tembu semua tadi berandau seduai iya sambil timai tu ngenyut anak iya ke benung tinduk dalam nyut. Nyu melama agi laban ke timai tu bedau tulih meda mua nya tuai nya deh wai. Keti nya tuai nya tadi ngumba enda ga duduk jauh enda ga ari lampu nya ga ku. Meda nya pia tadi dia timai pan lalu keti nama nya nyemak ke lampu nya lampu lampu. Keti lampu tema eh lampu tin nya tadi ngagi ne tuai nya deh. Ngicha ke tampak agi meh tuai nya dipeda pia ku iya tadi. Udah nya tadi benung timai ke nyemak ke lampu nya ngagi mua ne tuai tadi deh wai. Dia enda mukai mukai timah meda mua ne tuai eh ti ukai timah ka kau nyebut timah nyi tingat ke Jessica timah ka kau. Nyut baru tadi ga ninga lagu Jessica Timah ngelibut gaung ke uhh kati nama lagu seduai ke mula mula suba nya. Kati nama nya uhh nya aku enda mingat bisi ke lagu duai keterubah mula mula suba nya nesal du eh kati nesal dudi nadai reti ka. Iya ke eh nemu kita deh ti kita ninga lagu Jessica Timah enggau ngelibut gaung ke mula mula terubah pansut suba iya ke. Nya alai anang beruman apin ribut dulu ujan suba aku ke keran tang enda disaut nuan. Itu dia. Nya nya tadi nyu teringat ke timah nya. Tui parai ji suka timah ninga ne wai. Sekali timai meda wai. Mua ne tuai tadi duai. Tak nyelai udu ah. Mua ke sepiak kanan mua kitai mensia tu tang mua ke sepiak kiba tak mua antu ai. Ne tuai nya dep peda timai ne tadi tu wai. Dia iya bisi meda tanduk ba kening ne tuai nya. Tang meh timai enda munyi ngaga diri empu enda nemu. Laban ke enggai ke netuai nya nemu lagi deh tang. Keti nemu nya laban tambah mega anak iya agi tinduk ba nyut dia ngan nyadi ge iya lari lagi enti iya lari lagi baka ni ke anak nya lagi pia ku runding iya. Emm nyau muas berunding dia ti maya lalu angkat lubah lubah ke dapur kin. Lalu ambi iya belacan tu ai. Enda mukai mukai tunu iya belacan nya tadi nya. Dia ne tuai nya pan lalu enda bebah muai diri ari mua penjan nya tadi nya laban enggai nyium bau belacan jera iya ne wai. Udah nya ti mai pan lalu nanggung anak iya ari nyut lalu taban ke pansut ke belanda. Ke tengah laman kin enda bebah tadi laban ke bisi perau uhh laban ke agi bisi perau ke dia tadi tu wai. Laban keduai melaki bisi dua iti perau deh. Perau nya meh kena iya tadi ngelang seberai kin da nya iya pan lalu kati menya ngelawa orang ke rabat kin. Datai iya ba rumah orang din dia meh timai nyu gesah gesah wai. Orang nya sekayu rumah nyu meda timai nya gesah gesah datai ari baruh nyin nuduk diri tengah ruai nya. Nyu begau orang nya dia tadi ngesah nama penusah ke nuntung timai tadi. Nama deh dia sida serumah pan bela tekenyit magang ninga utai ku Timai tadi wai. Sida parlu baum deka ngasah rumah Timai enggau Jimai ba seberai din. Nyangka nya indu eh antu indu tadi ne tuai tadi agi bisi dia deh. Pia ke runding sida tu tuai tadi. Nyadi sida ke beindu-indu tadi au asuh nyaga bangkai nya sida ke laki-laki nya tadi nyau ke keti meh nya seberai ke magang-magang ngabas rumah nya kin tadi. Datai din. Sida iya lalu ngiga ba baru rumah nenggau sebelah nya nenggau pendai apan nama semua ngiga dalam rumah uhh nadai ga sida temu ke senaya ne tuai tauka tubuh ne tuai ne tadi meda pia. Jimbai lalu ngasuh sida iya pulai ga ti bisi nama nama lagi lagi aku betesau baru. Pia ku Jimbai wai madah ngagai sida serumah tadi sida parlu mupuk ga mulai kediri. Uhh nama deh baka selama. Jimbai enggau Timai tadi wai nyu terenah penemu semua gali indah tinduk tadi laban jam nyudah pukul empat deh wai pukul empat malam eh pukul empat pagi deh wai emm kira kena lama udah nya tadi tak baru ninduk kediri meh nya tadi wai baru ngelelap ke mata tudah seduai tadi dia deh Jimbai enggau Timai tan ninga munyi orang bisi ngetuk pintu baru tang sekali tu ingar mai meh nyin tadi munyi ke pendam orang. Jimbai palu sugau angkat. Meda pia bini iya pen lalu angkat ga timai tadi. Jimbai lalu madah, Nuan anang pansut nyaga anak tu dalam kibung tu aja. Awak ka aku meda sereta pansut meda sapa ka depan pintu nya lagi. Pia ku Jimbai weh nalai bini iya. Bini iya nadai ga munyi menda ngau ke aja. Nyau meh Jimbai Jimbai tadi kin duai. Sekali. Buka iya pintu entadi tu ai. Nadai ngetu-ngetu nya mandam pintu entadi. Enda mukai-mukai iya menyau tekenyit tebamba. Nyuka nyerauh iya nya tadi wai. Nemu kita nama teka ngasuh jimbai iya nyerauh meda pintu dah dibuka entadi wai. Tenda mukai-mukai jimbai tak meda keti menya siti sentubung udah bediri degi-degi bediri. Udah bediri degi-degi ba mua pintu iya dia. Nya ukai gali nya bediri sentubung nya tadi wai. Eii deh indai. Enda bebebah bemerumban meh jimbai ne tadi nutup pintu lalu ngunchi pintu lalu begoi-goi belawa nuju kibung agi lalu nuduk ka diri sepiak bini ati mai dia. Dia jimbai lalu madang iya, Nuan nganti ditu dulu. Aku betesau ke atas gin dulu. Nya bisi utai deka ngachau rumah tu atu. Anai ingar nuan anai pansut nuan enti iya ngetuk pintu lagi anai muka lagi nganti kami datai aja. Pia ku Jimbai wai nelai bini iya bini ngau ka aja Jimbai perlu berumban ka. Nyadi ba dapur din laban ke bisi siti uhh keti menya papan nya tadi tu wai nya sigi ulih dikebak papan nya tadi. Papan nya pan lalu dibabak iya tadi ari nya iya tadi ensuruk kediri ari papan nya lalu nengkah ke baru rumah kin. Nya iya tadi pan lalu nyau ga ngelayang ke seberai kin tadi. Berumban-rumban begesah-gesah deka madah ngagai orang seberai kin. Datai ba seberai din tu wai, iya perlu bepadah ke orang ke ba ruai dia. Tang meh sambil ke bepadah tadi dia orang ke ba ruai tadi begau ga nya tadi tu wai. Enda nemu nama te ke megau ke orang nya tadi. Emm sekali iya nanya orang nya nama te ke megau kita bah ku iya. Aku din bisi penusah rumah ku din. Pia ko Jimbai wai nganu sida ke tuai dia. Dia meh orang tuai nya madah ke benung begau ke bangkai orang ke mati sengai sida iya malam nya nadai ba ruai nya dia. Tak tumbuh tak lesap bangkai enggau sentubung sekali resap nadai ba ba ruai nya agi. Nya. Ni ne nyelai udu ne wai nya ke megau sida tadi. Dia meh jimbai lalu rauh-rauh madah ke ngi semua sida ke beruai nya. Din bangkai ba rumah aku din sentubung bedah bediri degi-degi ba mua pintu aku din ba rumah aku din jampat kitai kin diatu. Pia ko jimbai wai nyu jengap-jengap nya ke bejaku laban ke lelak deh. Meda pia dewai sida ke indu tinggal tadi sida ke laki wai nyum nyau bela belawa kai kin lalu belanda ke sepiak kin tadi. Ni ke laban kena chukup perau ni ke keda ke beja bujang lalu kechit lalu nyemerai meh nya tadi nadai nganti ngenepan perau nya tadi. Aaa dia meh sida serumah tadi udah datai ba keti menya tengah laman jimbai enggau bini tadi tu wai. Amai bisi meda aaa sentubung nya tadi. Udah degi-degi ba mua pintu jimbai seduai timai tari duai. Timai sigi nadai engkebut, nadai engkasak, nadai pansut mina merap anak iya aja tadi balam kibung din laban pintu nya semampai dipalu orang belama deh dinga iya. Dia meh sida serumah palu begau niki ke rumah kia deka nguji ngerebah ke sentubung nya ngasuh iya gali. Laban deka ngesan nya mai pulai ke rumah panjai kin baru pia nya tadi au. Tang penyelai iya tubuh nya tadi wai ukai ngelima ukai ngenam ukai ngetujuh iku deka numbang ke sentubung tang enda ulih. Ju enda alah tumpu enda alah tang nadai engkebut anang ke engkebut engkisit enda sentubung nya tadi tu wai. Mimit nadai meh engkasak. Meda pia sida wai sigi alit ati. Betaun udah idup ba dunya tu nadai kala meda utai nyelai baka tu nyadi. Pia ku sida tuai bejaku wai. Nasib bisi siku ketuai benama ne tadi Aki Ngaban. Au nyadi Aki Ngaban tu manang ke suba deh. Diatu agi meh Aki Ngaban nya nyadi beliau besai da Miri tu wai. Nyadi Aki Ngaban tadi nemu ngadu ke utai nya deh wai. Lalu bacha bacha puchau puchau ke iya sambil tadi Laban ke bisi daun sabang ne, nemu kita daun sabang ku aku tu neh. Kita ke nemu iya, nemu kita daun sabang wai. Nya enda nemu kita nama daun sabang. Nyadi daun sabang nya enda iya chelum. Ka warna chocolate chelum nya tadi au ujung iya tadi tisi iya tadi ka warna pink. Nya pia iya au aku nyunan tu ingat meh lama ne meda daun sabang nya. Ambi iya ngeniga empat lambar bacha ke puchau sambil dipalu palu tipas tipas ngagi sentubung ke tadi sepu sepu ke tadi udah nya tadi baru sentubung nya ulih direbah ulih digali ke sida iya sebuat ulih dibai sida ke rumah panjai kin baru nyi. Jimbai enggau bini iya pan lalu nitih ke rumah panjai Rokin laban takut enggai nyadi baka nya baru datai din dia ti mai palung nama kediri ba bilik madik iya dia. Madai iya laban ke lelak sereta buntau semalam malam nya deh. Timai lalu ninduk kediri nyadi Jimbai tu agi duduk enggau orang ngadu ke utai ba ba keti nya ba ruai din. Dia meh benung Timai tu tinduk deh wai dia iti bisi kenyap ah. Bemimpi betemu enggau indai tuai siku. Ke ngachau iya ke tadi nya. Nya. Indai tuai nya tadi ke ngachau tadi pen lalu madah kediri. Aaa nama iya kedi kan enda bisi iya mula mula madah ke nama tadi deh. Nya lain. Nyadi ba dalam mimpi tu lain ga nama ne tuai nya padah ke tadi. Endu, ku iya. Aku tu. Antu belang raja belalang bunsu langit terebai singit mai sumpit raja genali nyeri-nyeri labuh nyeliki taring mulai. Nyadi aku tu diau ba pun kara sepiak bukit alai endur seduai melaki bini berumah nya. Nyadi laban kelalu lama rumah kami nya suba udah ditebang orang ditebang kita serumah dia meh tadi. Penyalah iya suba enda chukup piring enda chukup intu. Nya alai aku tu ngayan kediri deka ngasuh seduai di laki di pagi pegila nganjung piring ngintu apan nama semua ambi ke kami ambi ke bala aku ke bukai enda pansut ngachau kita serumah tu agi. Aku sigi sengaja ngayan kediri dulu malam tu laban aku deka madahka nama utai ti ngasuh nama utai kena nyaga awakka kita serumah enda dikachau bala aku malam pegila. Laban udah bejanji, malam pegila bala kami deka pansut magang-magang ngachau ngeregau rumah kita tu laban kami nemu ba rumah kita tu bisi orang udah pulai ke Batang Mandai. Nya alai endu, aku kasih ke seduai, kasih mega ke kita. Anang laun, anang enda kita nganyung piring apan nama semua ngagi rumah kami ba sepiak bukit alai seduai berumah nya. Ambi ke kami enda ngachau kita pegila. Pia kena tuai nya wai. Udah nya tadi ne tuai nya penelu ayas ayas daripada timai peda lalu nadai agi. Timai palun sugau angkat wai tekenyit iya tadi wai. Emm iya perlu nusi ke sida serumah kia nama mimpi nya tadi laban ti enda nganjung piring dia meh antu nya legi deka minta nyawa niap niap taun nya au kadang kadang bisi meda utai nyelai meh ba sungai dia baka nya nya tadi. Paduhal iya antu nya tadi. Ke sigi sengaja ngayan kediri laban deka minta diberi makai nya. Nya ke nya tadi au. Em tembu meh sida nya tadi keti menya berandau penama semua sida ke tuai penalu bebaik ngaga piring penama semua piring ngampun penama semua menya tadi au lalu anjung agi dini ke deka padah ke antu nya. Nya nya ke nya tadi au lalu bepun ari nya tadi menua sida iya ke ba dia nadai meh nama-nama agi. Nyu manah chelap lindap nadai ngachau agi jimbai enggau timai nya enda ga berasai takut agi laban nemu nama utai selalu ngachau duai ngelama tu udah madah kediri manah ga entu tadi duai enti enda madah kediri pedih sida iya laban orang bukai deka punsut magang-magang ngachau ngerau rumah seria deh. Nyadi wai seberai wai sepiak kiba sepiak kanan di mua di belakang Nyi. Agi belala kita ninga ne wai. Tang keti ko enggau deh jerita kitai mina ngetu naka tu abih naka tu. Manah amai jerita igat tu tadi ngai temu nama tu tadi. Aaa baka nya mega ga enti kita bisi ngirum cerita ngagai aku aku deka mansut ke baka tu nusi ka baka tu au. Anang ingat aaa enti kita ka bekunsi cerita ngagai aku nombor telefon nombor whatsapp ku bisi ba ruang description dia ambi ja ba dia au. Ok nyadi bala peninga semua nya aja kenang kitai ke sekali tu nya aja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anda ninga semua follow IG ku iya nya bujang pegari follow page Facebook ku Batu Ilau Panggau Libau page uhh follow TikTok ku mega bujang pegari aku baru ngaga TikTok nemu kita hahaii baru seminggu eh baru tiga hari dah ngaga TikTok je enggau orang begawai pama meh nyadi uhh. Bisi aku ngepost aku empu ID tiktok ba description dia kita ulih follow dia au. Ngeja ari aku nya Bujang Pegari. Bye bye. Sigat semangat selalu.